that the money is in hand, I'll do all my best to let the other people to join the group. I know you will. Thank you. Yeah. Yes. There you go. So, I wish you a happy great day. Let's have a good time. See. To amaa din lee beni ka ti yɛn zaŋ n-ti nyɛla latest loori ka ti puhi ni bɛ mali dina be malibu. Ti bɔri ni bɛ zaŋ li na ka ti zaŋ li ti zaŋ ti na o mali n-kaari tiŋ puuni n-vuhiri jɛlinsi. Loori maa yuli m-booni Beckham. Beckham. Beckham di yuli. Domin tiŋ naa ni paai o ni paai shɛm ŋɔ maa ka di nyɛla wahu ŋɔ kɔŋko n-yɛn beni maa ka di paai saɣisi. Lala loori na ka dunia ni. Tiŋ naa di niŋ ka di nyɛ Nyenda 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 kuriga kuriga. Di niŋ ka di nyɛ di loori mahali n-zaŋ ti tiŋ naa o ni kpɛri di ŋuna kaman wahu ŋɔ maa ni beni ŋɔ maa. Di bi tumdi di nyɛ wahu ŋɔ maa kɔŋko. Di simsi ni lala loori mahali maa m-beni pahi o yɛn chaŋ luɣ shɛli polo o ni tooi zaŋ di deei n-chana. Ti gba zaa wahala. A yɛri vuya. O tia. Bawulana din deei ye di zaŋ din bɔŋɔ n-ti di tiŋ naa. Guli m-bala. Naa, ŋuna yaa niŋ di alibarika. To, din bɔŋɔ mi. Naa n-da guli niŋ yim naa ni. To, din bɔŋɔ mi a deei din bɔŋɔ. To. Bawulana. Alaafee mi bɔligu ka n deei ka n bɔla maa ma ka zuɣu ka deei a nyɛri ma ka n gba nyɛra to yɛlima mi ku gariti ka ʒii shishee ŋɔ maa n nya n kɔbi tuɣa zaaha chani ti deei ti dɔndi doo shee to di mini bɔbi nyɔɣili ka gurugu maa n yi bi yɛla li n yi kpi n ku paai n yaannima. Ŋaba ka a bo ma n niŋ anabi sunna Naawuni falila Naawuni ku zaŋ o Naawuni ma ma ʒim maa ka a bo ma n tɛha ni baraka a yɛn mali. Man tiɛhi ni binshɛɣu ka a bɔri ni a suhi ma, ka je ni a suhi ma n-tabi ma a nini ka boli ma na ti zali kpe ni a suhi ma ka a ti, oi! Amaa ya yaɣa yɛn ʒi a kuli ni a kpari chɛra ŋɔ maa? Yaɣa n-ʒiri a kuna? Oi! Na, na bom a yɛn bo so maa shee bee a tummi? A yi tum nini na bom soli ka mani m-bala. Ku lihi mi n-zaa, lihi ni ku zaya shɛm, a ŋmani ma? A ni ku lihi ma maa, a size n-nyɛ ma? Oi! Na bom a, na bom a yɛn laɣim shee. Buɣu nini polo ŋɔrim ka ka o dila biraʒɛri maa. Dom na nyama a ni ku zaŋ shɛm ʒɛya nyama di ŋmanila barimaaŋga. A ni kamina ni a ti suhi di a yɛri ma min ŋɔ ka m bɔra ka m bo n-ti a ka a chaŋ. Amaa ka a ni ʒiya yɛri ma yɛltɔɣa shɛŋa maa ŋuna ka a noli di di bi tu ni a noli tooi yaai gba n-tooi yɛli ma a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli maa. Bee a ni bɔri so maa n-ti a tummi ka zaŋ boli ma maa bee? O, n naai ba Naawuni zuɣu n-chɛ Naawuni ku maliya kaman ka bɛ bi turila doo. Amaa a ni a ni boli ma zali shɛli ku chɛ ka di niŋ a first ni a last, a piligu ni a bahigu, a ti pala m-boli ma zali la ni chɛ ka bihi ʒi a yɛla yɛla. Buɣu zaŋ li zaya lala. Shikuru mi o ku zaŋ shɛm kana maa ni ŋun bɔra naanzu ni ŋun bɔra. Ni o kuli tiligi chani shɛm maa. Ni kuli ni gabi gabi ŋ-ŋɔ ni bo zuɣu. Ban yɔya maa mi o yɛn suhi mala binshɛɣu. Ma mi la kum mali o ka o kpɛna ni a ti ti o, ka kuli gabi ŋ-ŋɔ chana ka a yɛl o wula? Ai wula ka yɛn yɛl o? N yɛl o yɛn ti o bee Naawuni? A di bo nam ka n ti baŋ so ka o baŋ ya ni ko lala zaani ka a zaya maa, ka ni binchɛriti ŋ-ŋɔ zaa ka a zaya maa ni bo zuɣu? A naa zuɣu a bi mali, a bi mali. Ka ku zaŋ a yi ka a ti yuugi ŋ-ŋɔ, a bi mali. Ya a kpɛra ya a yina eh ya ka a yina Som Naawuni, a yi shiri kuli gbihi neei biɛɣu n-yaai yiŋa, ka chɛ a ba do kurigu ni a ma paɣ kpɛma n-niŋ duu, ka yi n-gbaai chaŋ daŋ gili ya ŋɔ hali ni dabisi muna ayi ka nyin bi labina a yiŋa. Ya a chana, bɔ a kɔhira, tuum bɔ ka a tumda, ka di zuɣu saɣi ni a yi dabisi muna ayi ka ku vɔhi n-labina a yiŋa. Eh! A ni ŋɔ a shiri ku chani chandi shɛli ŋɔ maa n-dɔɣi bia ka ŋun bi ku o bukaata balle o ti ku bukaata n-ti o maŋa. Wai dari maa yaɣiya takahi! A ni ŋɔ a shiri ku tumdi tuun shɛli maa di viɛla. Eh! A ni kana maa a nya ka a ba dɔɣi a nya a baa ka a ni bi nya o maa ya ka o chaŋ. Ya ka o chaŋ. Vuŋ maa tinsa ku doya ka a ba nyɔɣu ni yiɣisi ka o yiɣisi n-gbaai ʒim ŋɔ tibi lala ka o ti ʒim ŋɔ hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei. A bi nya ni paɣa paɣa tiŋgbani ni to asiba ŋɔ zaa ʒim din ŋam la kpe ka m pali bini ŋɔ walisira ka a bela yɔɣu n-dari ginda. Ii! N zaŋ o ti sɔŋ ashibiti ni ka kuna ni nti nya ni yɛn niŋ shɛm n-nya binshɛɣu chaŋ ti ti o ka o bahi o noli ni di chaŋ gili ka n zaya chani gindi ŋɔ maa. Ka o ni niŋdi biɛlabiɛla, nyama o ni bɔhi ma shɛm ni ashibiti dini ŋmanila bukaata shɛli ka o yɛn ku di puuni. Sarigu! Alahichi Adam Naawuni ni mali ka o nyɛla wuntafaarigu zuɣu bee? Ni ka n zaŋ o ti sɔŋ ka o na niŋdi biɛlabiɛla ni ti bo laɣifu na ka a ti zaya bɔhiri ma ni ashibiti dini bɔ ka a yɛn niŋ di puuni? Ka daa lahi di ku yi yili shɛli maa ka o kpi, gulinyaaŋa saha ka a di yɛn di maa. A di ko n-chaŋ chaŋ mi nti kana ka bɛ yɛra ni a ba kpiya boli ku a bi mi. Tiɛ takahi diri fuzuŋzuŋ ŋubira taba zahim tiɛ. M ma, din ŋuna ka n chaŋ ashibiti maa nti guli o ka a baŋ a ni niŋ shɛm ka kana. Oi takahi. dɔɣira tirifu ni ka n baŋ ni yɛn niŋ shɛm mani yɛn baŋ ni yɛn niŋ shɛm wai tiri ŋɔ yaaya ka o di ŋɔ n bi chahi taali m bi niŋ a yɛda a ni chahi so shɛli kuŋ maabu ŋɔ ka naɣila n tabi zaa dɔɣira ti kahi bihi ka binshɛɣu ni dɔɣi ŋɔ tirigu taba zam wai Naawuni ka bi piɛla Ka wuya ka sɔhila zaa yi zaŋ o na ti sɔŋ ka so bi lahi yina kpe. Ai, ni ma n ma n be o sani. Amma asiba maa zaŋ o gbani yɛli ni o chaŋ ti zaŋ kuritulim na ka ti lihi o sola ni pumpɔŋɔ na bi kana. Ya ka yɛn zaŋ barina ti sɔŋ ka n bala yi asiba zaa. O na bɔrila sala ni o tam kuritulim maa ka yɛn n kana maa. O lan kɔhindi mi. O lan kɔhindi mi. Ma ni kana ma la vuhim maa n lan kani. Ma ni kana di ŋmanila vuhim maa n lan kani dɔkta. Old man ma a bole bala. Doctor, n ba dɔɣiri o. Yo, ni bɔri ni bɔhiri maa, n bɔri ni a yɛli ma di yɛli maa yɛltɔɣa shɛli din beni maa n bɔri ni n zaŋ ti o talahi nira di zuɣu o paai Hali ka n daa zuɣu n ba dɔɣiri o. Tin lihi o sɔhila zaa bini zaŋ o na maa o sapuɣu bɔrila saɣimbu di zuɣu di tum ni i niŋ yomyom tin na bi lihi o maa laɣari maa ni na bi yo maa n-nyɛ hali zaŋ tin na bi zaŋ o kpe tiata maa di mi tum ni bo 2000 Ghana cedis 20 million old Ghana cedis n bala ka ti zaŋ n kpe tiata so di tum ni di vala i yɛli ni shɛm ka bi nyɛ laɣari maa zaŋ kana di pala lɔn doro maa a bi niŋ doro n kɔhinda doro maa din ku pahirimi di tum na. Doctor, bee boom ti. No, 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 ka mani n su lala laɣari maa ka mani n su man tuma nyɛla di kana ka bi zaŋ o ka bi kpe tiata ti lihi o so yi ni tooi ti yɛli shɛm bala so di tum ni niŋ yom. Nice. N bɔhaje n be moonlight shee maa n lebigi n yoyoma. Alaafee bɛ Eh, alaafee. A yin ka n di chani maa. O a mi ni de yaŋɔ ni nyɛ n zɔn ka yaŋɔ. Na hali man ni nya loori maa gba n bi baŋ a shi a taɣala loori. A taɣa loori ni ŋɔ. Ta che golf maa fo ŋɔ ka di sira. Oi. Eh. Naawuni deei suhu. Amin. Eh, n di bɔrila laɣiri bela nim pam. Kanna ka n kana. Eh, ashibiti ashibiti yɛltɔɣa m paai ma. Ni ka ni yɛn paai so pala nyini ka ni tooi paai ka a sɔŋ ma Naawuni zuɣu. Chɛ m bi mi ni yɛn gbaai shɛm. Amma lala maa ŋuna di simsi ni a paai ma la yim na. Dama laɣ shɛli din be ŋɔ maa di bi galisi. A nyɛla. Yɛlimaŋli to a ni ku bɔri shɛm a ni tooi zaŋ tuma din yɛla ti chani ka a ti bɔri ka shɛm ka a ti bɔri. Dama n di bɔrila miliyon pishi ka n di bɔri. Oi. Di ka tara a di nyɛ di tooi ka yim di ka yɛltɔɣa shɛli. A ku gba a ku zaŋla ŋɔ maa ka ti chaŋ ka a ti bom paɣa. Okay. An sɔŋ ma sɔŋ shee. Me ka la soya. A din nyɛ ashibiti yɛltɔɣa ka a ti chaŋ kaman ti di ka hali lan labina ti ku. Hello. I waste time pam me me mala hospital problem. So in chan hospital ba ka kana by 1 hour time. Okay. Okay. Oh, teacher. Come on. It's too late. What? Kanima was late because Abama opened. What? Doctor, It's unfortunate. Long cutting emotion. But now. Naawuni gaafara di zuɣu chɛ ka a su ʒiya man gba zaa ku lan zaŋ vu tiŋa. Dama naa maŋmaŋ m-baŋ ya ni kaman ti ni kpaai shɛm ŋɔ maa, o kɔŋko n-ni tooi sɔŋ ma, domin m bi mi yɛla maa ni gbaari shɛm. Di zuɣu n gba kul ni kpaŋ mmaŋ baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka di lɛbigi. Di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya. Kuli ŋɔ, Naawuni ŋun bee ni chɛ ka kuli ŋɔ naai ni alaafee ŋɔ, sam shɛŋa din doli ti ŋɔ ka n na yɛn yo, ka baŋ m mi na ti ni yɛn niŋ tab shɛm. Naawuni ni sɔŋ ti. Naawuni chaŋ. Naawuni ni sɔŋ. Amin. Naawuni ni chɛ ka a nya daliri bila m-bali niŋda ka di li ti ti daashili. Amin. A ni niŋ alibarika niŋ a. Yi bi yurimi ka yɛri maa, m ma yɛn dɔɣi bia ka bi bɔri ni o leei viɛnyɛla. Amaa di niŋ ka di na bi lɛbigira ka di ŋmanila nyin bi kpaŋ lama. Maa ku mi ni di kariya ni shɛm din zaba a laamba. A ni niŋ alibarika niŋ a ni a ni chɛ ka a gba yi shɛli. A mi ku chana ka so niŋ ka a bi baŋ yɛltɔɣa shɛli, a ŋmali lihi a bee nyɛ ŋun bɔra, a mi wula yɛltɔɣa m-bala bee ŋun niŋ a ni standa ka a lihi ka standa maa. Fanima yi mini n zoma kpibu maa yiŋɔ nim gba ni be dinni yiŋɔ nima bani ku kuɣusiri zaa Naawuni zuɣu because biɛhigu maa ni chani shɛm maa di bi viɛla di tu ni bi che lala binyɛra maa zaa niŋbu ka so yi boli a zaɣa zaa yɛn kpanila di lan ni a ti yɛn nyɛ loori n zaa tooni maa pai. N ku ŋmaligila champion Mustapha Dashee maa ka boli so maa ni s. Ah, mi so daa biya pam daa che bɛ daa n kuli mi ti guri moto maa zaa ka labina. N ku boli maa ka labi paketi ʒiya. Ka a lihi na a bi nya so. Ka a lihi na bi nya so. Ka tɛhi ni kaman binshɛɣu ka bɛ boli maa la. A ti ku be top speed ka bi niŋ ni s. Naa zuɣu a ni yɛn ku yɛli yɛltɔɣa shɛli maa din ninni n-ku bala. N nabi yiŋɔnim ku daadimanim pam ka ti bi baŋ. Nyima a ku yɛn chanimi ka so ku taɣi zali bee ka o na ka a ŋmaligi yuli a nyaaŋa ka o yɛla standa standa ka a yuli ka di nyɛla a pun gurila a standa maa. A nya bo? Din ti kanna ka o lahi niŋ standa standa hali di yi guri gba di yi bi gurigi gba naɣ zuɣu a bi yɛn garigi. Di saha maa a yi chani a ti paai round about ka ŋmaligi ka di kuwa. Ka di gbaai to tiŋ lɛbigi. Ka di to tiŋ zaŋ a zuɣu fiɛbi tiŋa. Ma bani n-kuwa maa. Bana, bana, To Naawuni ni bɔhi yiŋɔnim shɛba pam ni shijɛnta ka shɛba bi niŋ la. Laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li. Ya wumdi alahi dali amiliya maa yɛtɔɣa. Ai. Oi, waɣila maa daa amiliya, yi bi wum li. Ti wum li. Alahi dali bi ʒɛya. Oi, niŋ ti lahi. Oi, alahi dali ŋuna. Shee saɣimbu noli. To n ŋɔya, a nya alahiri dali amiliya maa, ma yinim kari lahibali shɛli. To nyama din dali. M ba Yahaya mini o bihi maa zaaha, eh, man ŋun daa kani gba bɛ o, m ba Yahaya bihi maa zaaha, o saami deei bɛ deei bɛ daansi maa. Bɛ daa yɛn zaŋmi nti zali zali luɣa luɣa ni, ŋunkam kana ka o ŋmaai ti a ka a ŋubi. A di yɛn yo ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Ɛhɛn, lala nti yɛn nyɛ li. Di zuɣu dindali maa daa girigimiya, daa girigimiya viɛnyɛliŋga ka kana ka ti chaŋ ŋubi nima maa ka nyu. A mi yi shɛli yaɣi maa bee? Ai, ya, na che yaɣi ŋɔ. Dira, amiliya maa daa niŋla police park. Ai, n daa n-chaŋ. Naa zo n daa n-chaŋ. A to a nyɛ bo, ba ku ka nim ki ya ʒe ka yi chaŋ zani puya, a che gba daliri yɛn yila n daa n-chaŋ. Naa m-paai tiri n daa n-chaŋ. Na wa ni yɛ che, alahi ka bo. Biɛɣu ni asibiri ŋɔ, man say kam na gba ka ti ti na dee n niŋ naŋgban yɔra. Tɔ! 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 No. N tammi gba m bi lahi chaŋ. N daa malila gɔrim bili ŋɔ ni chaŋ. Di saɣiya, a nya ya, Naawuni n-yɛli ya ni biŋkɔb so ŋun ka zuli, Naawuni n-kariti o sɔŋ. Amaa so yi bi gɔŋ, hal ka naai ti nya taŋkpaya. Bin yɛlli maa, n wumla bin yɛlli maa. Man na bi chaŋ, m bala, m bala, naanzu m bala tia ŋɔ, m bala tia ŋɔ n wum bin yɛlli maa. Naawuni bɔyi zaɣ yino ka Naawuni bɔyi to bi kɔŋ ka bi ka so Naawuni ka to soli. Kuli naanzu kaman ti ʒiya ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli n-lee ku muɣisi ma ka m bɔri ni n deei m-bɔha. Ti niriba maa a ti bɔri so ni a na ŋɔ din malila muɣisigu kaman wula ka nir yɛn tooi niŋ n-tooi baŋdi ba? Right, a bɔhigu maa amaa ka di lee nyɛla yaa ti niriba maa bɛ chaŋla trip bee bee bɛ beni? Din tooi niŋ kaman ka bɛ kahi round kaman ka a puhi bee ŋɔbu ni. A yɛltɔɣa maa wuhirimi ka m bi ti chaŋ trip. Bi ti chaŋ trip, hɛn. M bɔri a yɛltɔɣa pam. A nyɛ lala. Lala n-nyɛ li. Kamani ti ni ŋɔna ninneesim na di yi bi kana zaŋ chaŋ bɛ polo. Kamani nyɔŋ polo ba, yi ŋɔ nim ban chani nyɔŋ polo ka kunna maa. Kamani Nigeria polo. Hii, to bɛ yi ti chaŋ lala kuna, bɛ staalirila tuma maa. Ti niriba maa, a yi ti nya ka so muɣi o maŋa n-tabi dikpuni ka zaŋ o napɔŋ n-dandi dikpuni maa, to di wuhi ni ti niriba maa m-bala maa. So di saha a yi kana nti puhi o ka ti o nua ka niŋ homo ka o gba niŋ homo, to di wuhiya ni ti niriba maa hee ti memba m-bala o mi tuma maa. To amaa a yi niŋ homo ka o bi gariga nyin yim o John m-bala nyin yim o yɛn ka chɛ a. To pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn gbaai m-bala? Saha shɛba n yɛn yi Nigeria n-ka ti sanna. To yɛlimaŋli mi bɛ kanna maa di tu ka ti nya hotel shɛli din bi yoli Tamale n-zaŋ ba zaŋ chaŋ ti zaŋ niŋ di puuni. So maŋ kpahimbu puuni n di bɔri ni ti yi mo tariga hotel shɛli beni ka di booni Magistrate Court Hotel nti zaŋ m ba niŋ di puuni bee wula ka ni a mi hotel shɛli ka ti ni tooi zaŋ ba. Las Palmas wula n-lee nyɛ nimaani? Yo zuɣusaa maa ha wula ka a nya nimaani? Ti gba zaa di viɛla maa ni yaŋɔ ti lahi ka hotel tɔɣima hotel bima kpalim beni di pa taali ma Las Palmas ti cham nimaani nimaani gba zaa viɛla din kuli beni m-bala di zuɣu ti di lahi di saha. Ma, ma wula m-bala? Ma. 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 Wai ai ma. Wai. Wai o kana ti sɔŋ wa. Wai hospital. Ma. Hospital. condition maa ni be shɛm maa, di tum ni ti ti advice ka yi zaŋ n chaŋ Accra Korle-Bu. Ti mi ni yɛn niŋ shɛm Doctor, o tooi kpe loori o ni vuri nyɛhigiri shɛm ŋɔ maa. Din ka n yɛn yɛli maa, shee di arrange flight di bo alepile ka di zaŋ o chaŋ. So alepile maa flight maa konko din bo kaman 1500 Ghana cedis. 50 million old Ghana cedis. Doctor, ka plane ticket na nyɛ 50 million ŋɔ. N paai nimaani. 1500 Ghana cedis o ka ala ka ti yɛn zaŋ da tima. Bari n bala, a yɛrila la kuli doya so yi paagi yi ku ʒi kaman 3000 Ghana cedis pahi 30 million old Ghana cedis maa n bala n pahi chaŋ. Ban ni tooi n help because ti try ti best amaa changes maa dii bi kanna. So arrange ya ka di bo flight maa ka di zaŋ chaŋ. To, doctor. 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 Doctor, n je suhami. Ne karati liɣiri maa dii bi paagi a nyɛ shɛli pahi ti bɛ o ka che lan mi ni yɛn gbaai shɛm suurami doctor. O ninsali m-bala. A fɔdala maa ni daa kani n daa bi bo laɣiri pahi bee a pun tammi shɛm maa? M ba maa yaa dee m ba maa a ni daa sɔŋ ti shɛm maa yaa yaa lan sɔŋ ti bia. Kama ni ni tooi niŋ shɛm tarigi m-bala. Don't force me to do what I cannot do. Pastor, let's go. Doctor! Man na yaɣa yɛn nyɛ laɣiri ŋɔ miliyɔn pihita miliyɔn pihita jilli. A chani ni bari ba, bee ŋun bala? Oh, ka bari m-bala. Ko ti mɔŋ mɔŋ o maŋ la. To. Na, Na. yo Na, na, na. Bira, Eh, kwa mbele. wai, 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 wai. Zorka, isi shini. Isi shini. Zimma. Iso ka kuɣusi maa bɛni maa. Isma isi shini. Zimma, zimma. Alaafee ka a ti chani ni sani. Ŋun bi tom ye liiga gba. Alaafee. To. O zaŋla o yɛlimuɣisiri na ti deei n-ti sɔŋ ma. Ni o bɔrila liɣiri. To. Ni o bɔrila 30 million. 30 million. 3,000 Ghana cedis. Ma ye to, yɛli ŋuna. 3,000. N boss bɛni. Yani n zaŋ o na ti paai. Lala n-nyɛli. Zɔri. 30 million ka a bɔri maa. Yo, to yɛlimaŋli mi bukaata malibu gbaaga ka a bɔri li maa. To Naawuni yiko ni o nam puuni a ni nyɛli ti mi bee n paŋa ti yɛn taagi hali a yi bɔri li 50 million ti ni taagi. Man pun yɛl o di zaaha. Ka di pa paŋbu. To amaa o bi yɛli a din bɛni. O bi yɛli mi. Ti yɛn taali mi. To amaa ka gba bɔri bukaata malibu a sani. Din bukaata maa din dee mali. To hali a yi bɔri 50 million gba ti ni tooi taagi. Lala n-nyɛli. Ka di pa ni paŋbu. Din ka yɛltɔɣa shɛli. To amaa di tim nyaaŋa ti gba bɔri alikauli shɛli a sani. Yɛn nyɛla Tuma tumbu bee? Tuma tumbu. M bi nya tuun shɛli ku tooi tum ka ʒiya ŋɔ. Dami laa tuma maa Masa, baɣa ni. Masa, din dee pala, ninsal kuli din nyaaŋa din kam kpali ni tooi niŋ dunia ŋɔ. Ai, a niŋgbuna ku yɛn mahimi. Wai, balee din paama shɛm ŋɔ maa, di tooi niŋ kam. Ka a wumdi nyaɣisim gba. A Ya pun wum nyaɣisim Kpali ŋuna bee kpali naɣ bi noli maa. To di di nyɛ ti mini a yɛn kpɛla duu. Yi ti yɛn kpɛla duu. Ti chɛ ka a gbana a nyilivɔɣu nyaaŋa ka ti gilli biili viɛnyɛla. Ka yɛtɔɣ shɛli di ko m-bɔra kpakahili m-beni di ko niŋ m-bɔbila a nyilivɔɣu maa ka ku to a nyilivɔɣu maa viɛnyɛliŋga ka ti a laɣ shɛli a ni bɔra. Hal kpakahi kana aleeji. Mari beni paɣa ka o zaba kpakahi kɔŋ la bata maa ni. Yi diɛmdi maa bee dee? No nimo. Loori shɛŋa ni duhiri ŋɔ maa zaaha o yi ko ni. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ninvuɣ nyɛvili yi ko ni. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ai. Ma kpa kahili, di kuri niŋ kpa kahili m-bɔbili din tooi to viɛnyɛliŋga. Hali aleeji. Aleeji gba niŋdi li. Hali Vaseline gba. Boss ma kpa ka batabili maa ni ma kpa kahili ku be di puuni. Masa, A mi niŋgbuna ŋɔ maa ni Masa, be. yɛn sɔhimi de m paɣa kpɛma, m ma paɣa kpɛm nyɛvuli ka n na bɔri n-ti faai bahi ka yi di na ti ma lala liɣiri maa. N ku tooi zaŋ daɣiri ŋɔ ni n-chaŋ ashibiti ŋɔ ni n yi naagi harika maa ka n labina ka ti naan di. A mi ni n sɔŋ a pam. N sɔŋ a pam. Ka n ku tooi yɔɣi. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli ku chɛ ka tɔbu ŋɔ maa to ka di kuli lala liɣiri maa ta. Kɔbu n-nyɛ n zo maa. Niŋgbuna ŋɔ maa ni niŋdi fresh shɛm ŋɔ maa. Abiya. O mi bala. Sanna. O bala. N zuɣu a mi niŋgbuna tete labina. Wɔɣiri mi gbuna bala. Nyama to yɛn yɛla mi a ti yɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa ka vuri kam zaaha wumli sambani ni a nimbili ni nya hɛ maa saa su naa bɛn saɣi bɛ o to chɛ ka ti ti wumli so noli ni ka a nya niri ni niŋ binshɛɣu. A bi chɛ ka n suhu paligi. Boss. A mini o yɛli bɛ nini ni ka zaŋ bɛ na. No, ka pa ni di niŋla ŋɔ maa, ma niri gba ku tooi dii baŋ. A yɛn kahigu lala zaŋ shɛli zaŋ o kana ŋɔ maa. Zaŋ shɛba na maa zaa, a ni baŋ bɛn saɣi ti ka ti mini ba to, ka bɛ bi deei bɛ laɣiri maa. Kum mi n-yɛn ku bo. O ku saɣi, o bali pam. O ŋmala ashfo. Ok, boy so ka lahi taamiri ya, Abbas. To n pun ti o lahabali. So n bɔri ni n kpuɣi soli n-lee deei n zaŋ o gba kana. Amaa ŋuna ŋɔ understand binshɛɣu kam. A ni zaŋla ninvuɣ maŋa na. Ni niŋ ya. A saɣiya? Decision ka ti. Eh? A saɣiya? A saɣi tuma maa? Ka din beni ka n yɛn zaŋ ti a. Ti tum naagi a ni nyɛ 50 million. To amaa ti ti wum li so noli ni sambani ni. To nyin baŋ ni dindali maa a mini malaika mautinima yi di fiila chiyaama. A wumya? A wumya? Domin tiŋ puuni nima bɛ bi mi ti ni be hal shɛli ni. Bɛ nyari ti mi ka ti duhiri ti loori maha. A wumya? Ka ti mali jilima ka niriba puhiri ti n-damdiri tiŋa, amaa bɛ bi mi ashi shɛli din be ti sunsuuni zuɣu. A yi ti yɛli li, to a mi kpib lali m-bala. Ti tum Naawuni nyɛ maŋmaŋ suhu, a ni nya ni ŋmina m-me m-pa tab gba ka so yɛn yɛla. Yiɣisima, di lahi niŋ wuruwuru ka ti kpe nti deei n vo bim ka yina. Ka n yɛn vo fɛs bee maa? A, nyama, nyɛ ni lahi yɛli ŋɔ, ŋun su a. N ŋɔ vom ka yina. O na wɔɣili mi shee bali maa chana. Shɛba mi yɔ. A vom ka yina. Nimdi kara amaa gbuna naɣ biɛli. Tumo tumo ni ninmɔhi. Naan ka yina ka n gba kpɛ ti to chɛma ni o zom Naawuni. Ti niŋ bi zɔri Naawuni. Din bɔŋɔ bela Naawuni zoli ni. Ti ni tum la ti tuma, ti bi zɔri Naawuni. Tumo yuŋ yuŋ ka yina ka n gba kpɛ ti to. Bɔŋɔ la ilaha illallah mini ku bala. Tuma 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 tuma. Tuma tuma. Tuma ku tuma tuma ni ni bɔ. Tu ku bɔ so tuma. Yo yo ma gba ku no me. You are so sweet. Maisa. Dunya nyungura diri tuma pap manda. Wah wah. Musuno oman tempat belum nyaksa. Nyungura dunya dunya. Mama. Dunya. An nyɛ liɣiri maa wɔɣiri kpalim gbamdi mi wɔɣu zaa bala kom. Ti niŋ zuɣusu liɣiri maa m-bɔŋɔ to n bi baŋ a mi ti yɛn yola kpe ka zaŋ o niŋ plane maa ni chaŋ maa bee ti yɛn deei ti yɛn paana karima ha nti yo plane maa zuɣu di zaa m-bɔŋɔ yi yɛn maa yɛn deemi dee n-ti ŋun yɛn gbubi ka di diri maa liɣiri maa shee ka n na chani bɔra ka Naomi ti yuli ka n nyɛli maa. Case ma all the time ku ŋmanli taba ama maa do mo chi zuɣu a yɛltɔɣa maa ni kɔhim bana I don't know whether you know niŋ serious bee binshaɣu n doya so tɛhim di zuɣu asibashi maa zaa kamani 9 time maa ka o bi kani bi zaŋ o kpɛhi mochi so it's over. Mochi. Zɔri saha shɛli kam ni yi gariti kpe ŋɔ maa ka faari ʒiinda a nyɛ kum kum din tooi paai ma din tooi paaga mani n nyɛ a ni yɛn niŋ shɛm a di yi tiɛha maa a suhu ni ka di niŋ nimmɔhi n bo liɣiri. A di ku yihi lala tiɛha maa zaaha a suhu ni ka niŋ nimmɔhi m-bo liɣiri din ku beni m-bala kaman yɛn yɛla. Dinzuɣu a kuhiri ŋɔ maa, kpiimba maa ka a tiri azaaba maa. A ku kuhirila, a ku beni n-niŋdi binyɛr shɛŋa a niŋdi ŋɔ maa, bela bela n-yi ku ʒi a kuhirimi, kpiimba maa ka a tiri azaaba maa. Suhupaɣa suhiro ku yihi lala tiɛha maa zaa a kɔbili ni ka niŋ nimmɔhi bo liɣiri. A ku mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛla m-bala, a wum li di viɛla, a mi bi lahi wum li tɔ. Naan ka yina ka n gba kpe ti to. A ni nyɛ liɣiri maa, wɔɣu kpalim gbamdi mi. Wɔɣu ŋɔ zaa bala kom. Abba ma, laɣiri maa m-bɔŋɔ ka ya ka a chana. Abba jana eh abba kuna ti halle ko bala n bɛ ana yen yɛlli kam zaa ha so eh abba din karima ŋun zaha yim di yɛla ni eh isma isin ka ti chaŋ isma isin ka ti chaŋ business maa shee isma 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 yɛlima na oh abba ti chɛ ba n bɔri ni n zaŋ zaŋ chaŋ eh ka niriba ti nya ka taɣi nina liha a wumya eh shee bini ti yɛrila dee soya tɔɣa ka ni nyini yaha Nachimbil suŋ ŋɔ nyɛla shɛm maa n suhu pirigiri zaaha. Gilimi ŋɔ ha ti kpe. Gilimi ŋɔ ha. Baba yo yo ni maa ni. Loori maa viɛli pam. Na one door m-bala gba o. Di kpe ka tam One door. Wow, wow, man na ʒi nyɛli wow, wow, wow. My first time bala ka nyɛ loori. Ajana m-bala. Aba, ajana. You are surprised, man. No, ti ŋuna. Oh, oh. No, ku feeling free ti nyɛ tiŋa. Tambanga. Ayi ku kɔha. Ku boli tambanga. Mɛ nyɛ bi o. Yi nya. A yɛ daadam. Ka a yi ti bɛ biɛri shɛli. Bee ka so ti bɛ biɛri shɛli. Ka ti ka o biɛhigu maa ka di nyɛ daɣari bee siŋbu laasabu n zaŋ taa. Nyɛma a yɛn Naawuni ni nam tima. Din tooi niŋ ka di nyɛla mani n daarzichi nyabu di bela a nuu ni. M bee a daarzichi nyabu di bela nuu ni. To n daa nɔri chani maa zuŋɔ lihi ma namdi ŋuna gba ka. Namdi ŋuna gba ka. Amaa o ni ʒiya ŋɔ ka yi kpa shɛli ka a yi bɔri tuma ka ti nya ŋun yɛn nyɛ tuma maa taa. Amaa teemi na yira gaŋdi o mi. Pali nyɛli gba domin tira ka tɔŋ gba yɔri to ti chaŋ amiliya yili. Naawuni zunzuŋɔ zaa nyɛ ŋun ʒiya shɛm. Naawuni zuɣu. Gani. Gani yi wumli yaa. O bɔri ni o nyɛ o gba. Naawuni vi. Kai. To mali nyɛ bi o to zuɣu a nyɛ ya daadam ŋuna an kuli nya a kuli nya a piligu maa a na bi nya a bahigu to zuɣu sokam yɛla bi muɣusima ka ganiinu ganiinu daa kuli vaai yiɣisi o daa yɛn libi o la tapaɣa amaa lihim dindali maa mani ka pa ni daa beni zuɣu amaa zuŋɔ lihim ganiin biɛhigu yi nyɛ bi o to zuɣu daadam ŋuna a yi nya a piligu a bahigu ŋuna a na bi nya di tum ni yi ʒiya ka sokam biɛhigu ka di nyɛ nyuli bee suhupiɛlli n zaŋ ti sokam. A niŋla nimmohi ka ti nyɛ loori a ku zani palli ŋɔ zuɣu a yɛn chɛmi ka ti nyɛ loori kpɛ a mi niŋli di ŋmanila a zɔrila ʒiya a mi ku tooi zani ni a bɔrila bini ka ku nyɛli palli ŋɔ zuɣu tini ku dolila a nyaanga Tɔri di ku nyɛla teezinima di beni mi. Teezinima mi zuŋɔ bɛ ku bi gariti kpe a mi yɛtɔɣa bolo ti bala. Sista a nyɛ binshɛɣu yaa yim tazi ŋɔ yaa mi ti bi su ka yina maa ti ku su ka yaa ku kpuɣi tazi bɔɣa yɛn zaŋ lu a ku nyɛla private car ka ti dolli chaŋ ka pa shɛli ka o lan labisi ti lan nyɛ bee wula. Yes. Baba, ti di chanila town ka di na ʒi Oh, m bi chani town, n chanila Saɣanaro. Baba, buro maa n-doo n-kaya. Di pa taali kpɛmiya ka n zaŋ ya tahi ka. Sista yuli ŋɔ ʒɛn yɛla. Yuli ŋɔ ʒɛn yɛla. A bi ti yaasi. Ayi ni ŋɔ kaman yɛli maa sista yuli ŋɔ ʒɛn yɛla ka. Ayi sista. Sista yuli ŋɔ. Ma ni ku nya o, ti ni ku chana loori maa ni zaa kaman yuli o maa, man pun ku yɛn yɛli li mi ka ti bahi yɛla. Eh? Oh. Pampesi, ajana pampesi, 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 oh oh oh. Ongaba, thank you. Ah, Ajana, ai, nyama, Ajana ndi shiri bala ho. Ah, Ajana, ga, ga yimna ka nya bela. Eh? Yar che ka nya bela, kama. Alaafis. Eh. Atumkari begba amanga. Atumkadi vela amanga. Atumkadi begba amanga. Dagbankpamb ŋaribu ŋa shɛli, eh, eh, nambiri shɛli, eh, nambiri shɛli, eh, nambiri shɛli. Eh, alaafee. Oh, di yuya pam kaman nya. Kaman bɔhi namba hali. Ami, eh, an daa ku kana ti ku di, an daa ku kana ti ya na bɔri kaman diɛma ka nyin di zo man bila, man bila nya. Ka n bɔhi shɛli, an ku bɔri ni yɛn nyɛ so ŋun deegi a namba. Kɔɔla ka bi nya. Naawuni zuɣu ka Naawuni tiri, Naawuni tiri niŋ, eh, Naawuni ti o yiko na. Ai ni ka wula ka a niŋ wula? Eh? Ka a niŋ wula? Yɛn daa bɔhi shee pam ni n deegi a namba, ya ka bi nya. Yaa n daa ku nya ma, eh, di ʒi shee maa ya na bɔri ma kaman di diɛma, man daa diɛma a ma, ka nyin di zo. A daa diɛma ma? Man daa diɛma a ma, aba. N daa diɛma a ma, ka nyin di zo man bilan kaara a lahabali, a mi bilan ka di ʒi shee. Kaman bɔhi a namba hali ka di ti wum ma. To nyama o n daa tom pali maa, n ku yɛrila n zo nim maa, ya Naawuni yi saɣi ka di ku ʒɛya o, ya ka di ku chana nti ku chiriga luɣ shɛli polo. Ka Naawuni ti di yu ka a kpuɣi ti lift maa shee, a nya n daa doli soli shɛm. No problem, di ka taali. Naawuni gu. Amaa di ku bɔri a namba ka n di bɔra, a mi a ni Namba. deei, n ni Oh, don't deei ni worry, call a. ni ta, ni kana yim. Ka a di tuma pumpɔŋɔ ka yɛn a mi ni yɛn ti a fiila Ba, shɛli. di, namba maa lula kom, phone maa na lula kom. Amaa ni ka, ni kana yiŋa ka mina ti nya. Mani yɛli ma. Yaɣa si ya wo. Ora de. De wo yi nyu kom ya. Bye bye. Me, I think you're tired. Oh nine, oh oh oh, oh nine, na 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 nine, oh nine, oh nine. Pampesi, kole kole pampesi, pampesi, karisibu pampesi, pampesi, ajana pampesi, pampesi, ajasa pampesi. Pampesi, Sakora pampesi, pampesi, ole ole pampesi. Mara. Boss. Wa. Yeah. Ah, wula. Om samba ni o. Mɔ mun man kebe. Mɔ min ya dama yɛn. Yara Togolese. Na wezo, na wezo. Wa. Katin kan samba. Ti samba ma. Eh. Wai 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 wai. Ti bɛn bɛsi n bala maa. Bi gba zaaha yɛli ni bi bɔri ni bi de bi kpɛla ti company maa ni. Ka n yɛli to ti ni association maa di bi kariti so. Yɛ din dee ku niŋ ka di nyɛla bin tooi saɣi ti ti zali kpana. Ti zali kpana maa mi n yɛli ba biɛla n bi yɛli ba di zaasa. Lala n-nyɛli. Members, ti tuma maa liɣiri tuma n-nyɛli, dimaŋ tuma n-nyɛli. Ka di tom nyɛla nyivɔɣu ŋɔ polo n-yɛn bi n-yɛrila n nyɛbu wuhigu binshɛɣu kam zaasa ka liɣiri ŋɔ naan tooi yina. To di zuɣu ashili tuma n-lan nyɛli pɔi ka a ti yɛn join tuma maa shee a malila ashili. To di zuɣu yi ni ʒiya maa Naawuni zuɣu liɣiri yi kpɛnya ka so yɛn yɛli ya ni yi nini maai. To di zuɣu din be di puuni ka n yɛn yɛli ya nyɛla ashili ti je ni ti ti wumla niriba ayi niriba ata noli ni. Niŋ ŋɔ ka ti be dom ti ni diri ti maŋ duhiri ti lɔranim ginda. Niriba bi mi tuun shɛli ti ni tumda ka diri ti maŋa. To di zuɣu secret m-be ti sunsuuni din chɛ ka so bi mi ti ni tumdi tuun shɛli bee ti liɣiri ni yiri luɣ shɛli polo na. To di zuɣu ti yi ti wum niriba noli ni ni ŋ-ŋɔ ka ti niŋdi nyari liɣiri, ŋ-ŋɔ ka ti niŋdi nyari liɣiri. Moo pun baŋsiya, dindali maa yi mini malaika mauti yi ni tum tuma. To hali ka di ka boss ni yɛli maa ka di ko gba yɛla pam beni ka m bi tooi yɛli ya. Amaa n lee yɛli ya kaman di yi niŋ kaman yi kpɛna ŋɔ maa goli yi kpi yi yɔri ni yɛn nyɛ 1000 Ghana cedi shɛm, 10 million bala. Di nyɛla yi gba zaa ha nyɛla so ka o yɛn kpɛna ti pahi. Kaman di nyɛla nyini n-nyɛ so di saha a malila 50 million bonus, that's 5000 Ghana cedi m-bala ka di yɛn deei m-bo n-ti a. Lala n-kuli nyɛli kuli mali chana. A yi nyɛla ninvuɣ pia a liɣiri nyɛla a liɣiri. To din lee lan pahi, kaman ti tooi n kɔhiri dabba kaman ti ni nya ya ŋɔ, ti mali association ka mali ti companies ka bɛ be Ankara, Niger, Kumasi, Holland, Tochima, Holland. Di zuɣu di nyɛla kaman so sheemina ka bɔri bee nyirivɔɣu bee ka bɔri ni o deei o baligi o kpaɣu ti yɛn n kɔhimi n-ti lala niri maa ka o gba zaŋ di o daanfaani. Hali ti hali ti shɛba shɛba bi mi ni ti mali association maa ya ŋɔ ka gba zaa zaani pala zuɣu ti gba zaa tooi piiri bi shɛba dariba n-kuri ti daanfaani ka tooi lɛbigiri bi shɛba hankali m-pahiri ti company ŋɔ maa. Di zuɣu yi mi shɛba ka bɛ gba zaa tooi niŋ li ka na ka ti company ŋɔ ni ka a mi ni kaman a mi li kuri a daanfaani. Di yi niŋ daba yi ni tooi zaŋ ba pahi na ka ti ni mini ba naari taba ka ti tom yɔri ba ka mali taba n-diri anfaani. Din kuli nyɛ shɛm m-bala maa. Di zuɣu di pala yɛltɔɣa shɛli, aai yɛltɔɣa shɛli ka di tooni mini di nyaaŋa. Chɛliya ka yi suhu ʒiya. Boss ni kuli yɛli shɛm maa, aai di gbaam maa. Din beni nyɛla sheeri boli yi zaa kpɛm na n-yɛrila karisibu ka o ti baptize ba. Karisibu. So di nyɛla o kamina ŋuni yɛn kana ka ti ti baptize ya. Ti dee ti baptize ya ni naam maa ka yi gba zaa ha dii leei ti ma n-kpalim be ti ni tumdi ti ni bɔri ni ti tumdi tuun shɛli kam. Di zuɣu ŋun yi ti kuli nya ka sokam be kom puli ŋɔ ni, lala ka ti o na mini niŋ. Di zuɣu kiinim ka di yɛn piligi. M mi pun yɛliya ka yi saɣi ti ni di nyɛla ŋɔ yi ka deei problem shɛli and di baam maa bee wula boss? Ban maŋmaŋ nyɛli amaa shili la din kanna ku yɛn ti nyɛ shɛm. Sign out. I like you. I like you. Oh, he's a big guy, man. No, He's a big guy. I can see. I can see. From Right, right. Tell me, blessing Kenya. Eh, So, eh, yɛtɔm baptize ba. Ti baptize ba. Palila members. Lala nyɛli maa mi baptize ŋɔ na Dibiri na ka ye ni ni fɔ bɔ ŋɔ maa. A min karisibu. Members na bɛni yan kana. Karisibu na kana. So gomiya ka karisibu ba zaa ha mi yoona. Karisibu yɛn ti kiya. Ti ku baptize ya ti la members. Naama. Ti poyi pɔri ni nyɛ shɛm kaman yi ku yi ti nyaanga. Zaa mala. Oh, oh, nine. Na, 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 na. Sister, no can. No can. Oh, nine. Na, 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 nine. Oh, nine. Oh, nine. Antire. Na. Eh, n paɣaya ni bola booni shɛli maa a bi je suli. Eh, to yɛlimaŋli ŋuna ka che m mini saamba m-beni ka a bolima maa. To amaa bɛ zaɣisirila boligu gbunni ka ni boligu maan bi mi ŋun booni ma. Bia maa ku yɛlimi ni sani booni ma. To alaafee. To yɛlimaŋli ni bola maa di niŋ daba ayi ka man lan nya a. A daa yi naan ti ma a namba a bi ti ma. A mi bi lan kana n yiŋa. Di zuɣu ka m bɔhi shee pam ka so ti wum ma ni fɔŋ ŋɔ ni na ka a be. Ka n shiri tim bia na ka a yina maa. Di zuɣu ka n di yɛn bɔhi a ya wula a yɛli ma shɛli. A nya yaa, m bɔrimi ni m baŋ sa zuŋɔ ni daa bɔra saha shɛli maa dini m-bɔŋɔ. To n yɛn yɛlimi zom Naawuni n suhirimi miri ka a lan bo n shee, a mi di lahi kana n yiŋa. M puŋɔ m pa malila boyfriend. Ɛɛh, m pa malila boyfriend. Di zuɣu o yi nyam a ni kana n shɛli shɛm ŋɔ maa ka o nyam mi na, din tooi tahi m mini o yɛtɔɣa ni. Di zuɣu n suhirimi chɛ ka di zuŋɔ di niŋ a bahigu miri ka a lahi kana n sani. Baani nyaaŋa a ni ka tiba maa ka daa n kana ŋɔ maa ni kara din niŋ a nyaɣisim. Man gba yi kara din niŋ taali. Di ku tooi niŋ taali dama maa a ku tooi, a maŋmaŋ mi ni a ku tooi kari ma. Ɛhɛ dama a ni daa yi na bɔri ma, a to a nya bɛ to ŋɔ maa ka yi ku niŋ n zali nir sochira zuɣu. Ɛhɛ n zali nir sochira, dama ma sochira zuɣu ka a ni zali ma. A ni daa yi na bɔri ma maa, man bi lan, man bi lan lihi doo kam ka, ka, ka di ŋmani doo n-nyɛ o, nyin ka man lihira. Ka a ti yɛn zali ma sochira, ma sochira zuɣu ka a ni zali ma maa. Di zuɣu lihim di ninni. Lala saha maa di expire ya. It's past and gone. So you don't have to disturb my peace of mind. I have a boyfriend. So go away from me. Period. Kaman wula boyfriend? Pala m ŋun be. M mini o ni be n-ti paai shɛm maa, Naawuni zuɣu o yɛla to pam. O ni nya m mini a ni ʒe shɛm maa, o ni tooi kɔŋ tahi. M mi bi yuli kaman m mini o sabili yɛtɔɣ shɛli kana domin ti pola pɔri ka m mini o beni maa. Di zuɣu m bɔrimi ni a chaŋ a chandi ka miri ka a ti lahi bo n-shee balle a ti zaŋ a napɔŋ noli. A ni daa yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, m mini man gba ni yɛn yɛl a li, di ku niŋ a nyaɣisim. Amaa man ka nia ni kaman nir tum ma biɛrim ka n labis o biɛrim, amaa n lee lan kala nia ni m min a biɛhigu zuɣu chani. Eh? Yaa bahi ma ka n chaŋ, a ni daa shee ti loori ni maa, maa daa bahi ti mi ka ti chaŋ, di zuɣu a bahiri ma mi ka n chaŋ. A jɛli gba, get away from me. N ta, a ta, man daa taami fi sabili la, di kpala m mina binshɛɣu zuɣu ka n daa taai maa. Ni daa taai daa bi niŋ a nyaɣisim. To so n zani a zaashee maa ka ka zaŋ buɣisi so chɛma. A chɛma a bi bom bala. A. A bi chaŋ gba ni nya ka paɣa ka di ya a a a tibili. Nawula. Chim maa ni ya ka n ʒira chɛna. M malila boyfriend. Sakora pampesi. Eh, wula ka jɛra.